hatten dann hier in Kapitel 12. We hebben dan hier deze Gästen, okay, das Material für Kapitel 12 ab in den Urlaub, ja. Und auch, wir haben dann hier diese Wortschatz für Urlaub und auch hier die Stadtreise, Personalpronomen Mann, ja. Wir nennen das Personal Mann, das ist ja folgend mit die Verben in der Posisi Dritten singular ya, diikuti dengan perubahan konjugasi kata kerja orang posisi ketiga. Lalu kemarin juga ada tentang Wegbeschreibung, sebelum kasih ntar malam ya, saya kasih recordnya. Und auch hier die Benutzung von warum, die Hauptsatz und auch Nebensatz ya, die Sätze verbinden mit den ya, dihubungkan dengan konektor atau penghubungnya adalah den. Nah, yes. Wir haben dann hier diese Reiseberichte. Was ist das Reiseberichte? Reiseberichte itu adalah berita perjalanan, ya. So, Laura und auch Ben. So, ich bitte dann hier jede von Ihnen, Brian und Adrian, bitte liest mal dann hier diese Satzteile von Text, die boleh dibaca masing-masing. Laut sprechen, das heißt adalah boleh dibaca dengan keras. So, und wir antworten dann hier, welche Überschrift dapat für jeden Tag ya. Titel mana sih yang cocok untuk masing-masing dari teks ini ya. Für Laura 94 bitte Brand zuerst, lies mal dann hier den Text. Bitte dann, Brand. Meine Freundin Lina und ich waren im August in München. Schöne Geschäfte und viele Schwierigkeiten. Wir hatten ein Zimmer in einer jungen Herberge, etwas außerhalb, sauber und günstig. Wir waren seit dem Frühstück in der Stadt unterwegs und am Abend waren wir echt K.O. Aber wir haben nicht mehr zur Jugendherberge gefunden. Unser Handy-Akkus waren leer, also hatten wir kein Internet und die Adresse hatten wir auch nicht. Zuerst war das noch lustig, aber nach einer Stunde nicht mehr. In der Nacht haben wir dann einen Taxifahrer gefragt. Er hat uns geholfen und Auskunft gegeben. Man waren wir froh. Oke. Laura 49, nama akunnya. Meine Freundin Tina und ich waren im August in München. Oke. Cluenya di sini mereka berdua was in München ya, im August. Schöne Geschäfte, toko-toko yang bagus, und viele Sehenswürdigkeiten. Sehenswürdigkeiten itu kayak tulis dan objek lah ya. Wir hatten ein Zimmer in einer Jugendherberge. We had a room in einer Jugendherberge. Jugendherberge itu apa? Kayak asrama untuk anak-anak kuliahan seperti itu ya. So, it was außerhalb, sauber und günstig. Ya, sesuatu yang bersih dan juga hemat gitu ya. Wir waren seit dem Frühstück, mulai dari sarapan, in der Stadt unterwegs, jalan-jalan tuh di kota ya. Und am Abend waren wir oke. Dan ketika KO, maksudnya di malam hari itu kita KO. KO-nya maksudnya you know lah, tired gitu ya. Aber wir haben nicht mehr zur
Herberge gefunden. Kita nggak lagi tuh ke Jugendherberge. Unsere Handy Akkus waren leer. Bacanya leer ya. Jadi si baterai teleponnya habis gitu ya. Leer tuh das heißt empty. Also, wir kein Internet, wir hatten Internet und die Adresse hatten wir auch nicht. And the address juga kita nggak punya tuh. Zuerst was das noch lustig. Pertama-tama sih lucu ya. Aber nach einer Stunde nicht mehr. Tapi setelah 1 jam enggak lagi sih. In der Nacht haben wir dan eine Taxifahrer gefragt. Terus di malam hari yang larut, kita akhirnya bertanya kepada seorang pengemudi taksi. Er hat uns geholfen, dia bantuin kita, und Auskunft gegeben ya. Dan man waren wir froh, akhirnya kita happy. So, kira-kira yang mana? Nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang cocok yang mana? Menurut kamu, Brand? 4. 4, good ya, der Weg zur Jugendherberge ya. Jadi pada saat perjalanan mereka, wie wir erreichen, ada banyak kejadian ya. So, next für Teil 2, Bern 98, bitte Adrian. Lies mal den Text. Im Herbst waren wir Freunde und ich eine Woche an der Ostsee. Von Stralsund sind wir 300 Kilometer mit dem Fahrrad bis nach Lübeck gefahren. Wir haben in Pensionen übernachtet und sind immer direkt nach dem Frühstück losgefahren. Die Tour war total schön, aber auch anstrengend. Nach einer Woche sind wir mit dem Zug wieder nach Hause gefahren. Wir waren alle total müde, haben geschlafen und dann tatsächlich unseren Bahnhof verpasst. Erst vor der Ankunft in Kassel hat uns der Schaffner geweckt. Wir haben dann in Kassel kurz Bekannte besucht und sind dann 150 Kilometer zurückgefahren. Mit dem Zug natürlich. So, was finden Sie denn? Menurut Adrian, welche Überschrift der Pass ja von Textband 98? Wie findest du? 2. Zwei, müde in Zug, das heißt artinya lelah di kereta. Oke, so hör mal ya, kita coba dengarkan. Im Herbst waren wir Freunde und ich eine Woche an der Ostsee. Oh, kita berlima nih ya, in a week ke Ostsee. Von Stralsund sind wir 300 Kilometer mit dem Fahrrad. Oh, dengan menggunakan sepeda nih. Bis nach Lübeck gefahren ya. Wir haben in Pensionen übernachtet. Kita nginep di pensiun gitu ya. Und sind immer direkt nach dem Frühstück losgefahren. Jadi after sarapan mereka langsung pergi lagi. Die Tour war total schön, bagus, aber auch anstrengend, lelah ya. Nah, einer Woche sind wir mit dem Zug wieder nach Hause gefahren. After a week, kita balik lagi nih, tapi dengan kereta ke rumah. Wir waren alle total müde, semuanya lelah. Und haben geschlafen, dan akhirnya tidur. Dan tatsächlich unseren Bahnhof verhabt. Dan tatsächlich itu ketika gitu ya, stasiun yang mereka tuju tuh kelewatan gitu. Erst für den Ankunft in Kassel hat uns der Schaffner geweckt. Lalu kita dibangunin gitu kan. Wir haben dan in Kassel kurs Bekannte besucht. Mereka ketemu sama kerabat di Kassel, nama daerah ya. Und sind dann 150 Kilometer zurückgefahren. Dan balik lagi 150 Kilometer mit dem Zug natürlich ya. Kalau kira-kira menurut kamu dari pengertian tadi, welche Überschrift dan hier das? Mode Inzuk, oke ya, boleh ya. Karena kalau Medium Farabna Kasalnya, hmm, mereka sih pergi ke Lubek, baru balik ke Kassel, tapi balik ke Kasselnya itu bukan pakai Farad, tapi pakai Cuk ya. Sudah saya sama Choi. Oke, so von dieser zwei Texte
Wir haben dann hier auch die Fragen zu beantworten. Kita punya pertanyaan yang harus dijawab. Ada nomor 1 bis nomor 6 ya. Wo hat Laura Urlaub gemacht? Wann war sie dort mit dem Laura Uber und so weiter. Saya minta kalian untuk mencoba. Dibaca dulu 2 menit ya. Habis itu kita coba jawab bareng-bareng ya. Oke, bitte. Nomor 1 bis nomor 6 Teil B. Und dann nomor C. Baca lagi nih teks yang nomor A ini. Dan bitte antworten Sie dann hier, welche Überschrift, welche Fragewörter da passt für diese Fragen. Jadi, kalau di sini ada beberapa pertanyaan, nomor 1 sampai nomor 6. Kira-kira apa nih yang cocok? Perhatikan ya, contohnya. Bla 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 waren Bernd und seine Freunde in Stadtlohn. Oh, pasti ngomongnya adalah kapan, karena di sini mungkin ada keterangan waktunya ya. So, wir können dann hier beantworten, wann waren Bernd und seine Freunde in Stralsund und so weiter ya. Nomor 2 sampai nomor 6 juga, silakan dijawab. Di sini sudah ada clue-nya, Fragewortennya. Bisa pakai wer, when, wem untuk nanyain siapa. Tapi dalam kasus nominatif, akusatif, atau untuk orang, atau untuk benda, was, atau untuk tempat. Ada wo, wohin, woher, wann, wie lange untuk waktu, wie untuk how, und warum untuk kapan. Oke, kalau gitu saya kasih waktu 5 menit sampai 10 menit deh. Nomor B dan nomor C coba dibaca dulu lagi teks 1. Coba kita jawab ya. Sebelum kita baca bagian D, dan kita coba untuk bahas gramatik kita. Oke, bitte dan Brand und Adrian.
Bisa dilanjut. Adrian Ben itu suara saya terdengar? Terdengar, Frau. So ya, nomor B. Nomor 1 bis nomor 6, fertig, Adrian? Dan ya sudah, Frau. So, nomor 1, bitte Adrian. Wo hat Laura Urlaub gemacht? In München. So, Laura hat die Urlaub gemacht in München. Genau. Oh, sorry. Next up. Nomor 2. Wann war sie dort? Äh, Im August. Im August. Gut. Und dann Nummer 3. Mit wem Laura in Urlaub gefahren? Ähm, Ihre Freundin Lina. Genau. Ya. Sekarang gantian ya. Nomor 4, nomor 6, bis 6, Entschuldigung. Friend, bitte dann. Wie war die Herberge? Hmm, hmm, sauber und günstig. Okay, die Herberge war sauber und günstig, ja. Warum haben Sie nicht zurückgefunden? Hmm, Sie, Sie haben FKO. Okay, und was noch? Lagi selain KO? Hmm, Sie waren seit dem Frühstück in Ya, der Stadt unterwegs. kalau kita kemarin belajar pakai warum, kita bisa pakai kata gini ya. Sie haben nicht zurückgefunden, dan karena pertama, Sie waren FKO. Karena Sie-nya mereka kan, Sie waren FKO. Kedua, Sie haben nicht mehr zurückgefunden, dan karena Ihre Handi, kita pakai jadi Ihre karena mereka ya. Ihre Hände Hakus waren leer. Nah, und sie hatten kein Internet und auch die Adresse hatten sie auch nicht. Itu. Oke? Bisa ada 4 alasan. Oke. Resta nomor 6, Brian. Bitte. Brian, nomor 6. Kannst du nomor 6 beantworten? Worten. Wer hat ihnen geholfen? Siapa yang bisa bantu mereka kemarin? Teks? Ya. Einen Taxifahrer. Oke. So, wir können dann hier sagen, einen sorry, ein Taxifahrer hat ihnen geholfen. Kenapa pakainya ein taksi? Karena wer. Kalau wer jawabannya adalah nominatif ya. Gitu. Oke? Tuh, nomor saya udah dijawab kawan-kawan?
Boleh dibantu saya dari nomor C? Adrian dulu, bisa? Ja, Hmm? okay. Zwei. Was haben Sie zusammen gemacht? Now, nomor 3. Drei. Wie lange hat die Tour gedauert? Gedauert, how long the tour-nya berlangsung. Nomor 4, Brand. Nomor 4, Brand, bisa? Atau Adrian? Warum sind Sie nicht in Hannover ausgestiegen? Good. Nomor 5. Belum selesai, Prof, sampai yang ini. Oke, nomor 5 boleh dijawab. Where had she go back? Ya. Nomor 6, bla bla bla. Berarti kita ngomong nih, apa nih? Was haben Sie in atau when haben Sie in Kassel getroffen? Karena kan dia bilang di Kassel mereka ketemu dengan Verwandte ya, bekantenya. Berarti di sini kan objeknya orang, tapi pakai ininya Treven. Treven itu diikuti dengan akusatif ya. Kemarin udah saya kasih verbennya ya. Jadi, when haben Sie in Kassel getroffen ya. Oke, saya akan masuk dulu ya ke bagian materi kita yang pertama. Materi kita pertama yaitu Frageworter ya. So, saya akan sharing sama kawan-kawan si Frageworter. Ada apa aja sih Frageworter? So, kita mulai dengan Frageworter yang pertama. Untuk nanyain orang dan nanyain benda. Oke, ada 3 kasusnya di sini untuk nanyain orang. Ya, dan kalau untuk orang udah pasti 2. Saya bilang kalau untuk orang itu ada kasus datif ya. Kalau misalnya si benda udah pasti kasusnya cuma datif dan akusatif ya. So, sudah kelihatan ya. Frageworter. Kelihatan kan? Oke. Ada apa Kelihatan. nih? Ada ya. Di sini ada well fed ram. Ada van, vi, sorry, lange, lange. Terus ada wo, wohin, wohra. Ada warum, ada wie, sama dikit lagi ada welche. Tapi ini kemarin udah kamu baca bahas sedikit kalau nggak salah ya. Yang welche, diese, und so weiter. Nah, di sini nanti kamu akan ada kasus eh untuk nanyain orang sama nanyain benda. Nah, di sini menentukan sih kamu ada kasus. Oh, ini jawabannya berarti nominatif. Saya kasih di sini ya. Nominatif. Terus di sini jawabannya adalah akusatif. Terus kalau di sini jawabannya adalah datif. Ya, maksudnya apa? Nah, barulah saya akan sharing sama kawan-kawan. Maksudnya adalah, so, ini ke sini iya, ke sini iya, ini ke sini iya, ini ke sini iya. Kalau datif cuma ada di sini saja, di person aja. Ya. Nah, ini artinya adalah kapan? Ini artinya adalah how long? How long tahu ya, berapa lama? How long lagi? How long? Ini adalah di mana? Ini artinya kemana? Ini artinya adalah dari mana?
Ini artinya adalah mengapa. Ini artinya adalah how. Ini artinya adalah which one. Which yang mana. Nah ya. Nah, gimana maksudnya Frau? Contoh, kita dari yang sini aja dulu ya. Kalau saya mau nanya, misalnya adalah tentang person, ya, berarti saya akan bilang, where is Das? Tanda tanya. Ah, Das is Tina. Jawabannya adalah nominatif. Kenapa nominatif? Karena to be itu selalu nominatif kasusnya. Kalau to be ya. Atau kalau misalnya saya nanya, well, koh, well, koh disuka, pasti kan nanyanya siapa yang masak sup? Itu jawabannya adalah dimuter. Atau singkatnya, kalau kita bikin kalimat, dimuter. Koh disuka. Ya, jadi kelihatan kan kenapa dia nominatif? Karena jawabannya adalah diminta subjek, pelakunya. Gitu ya. Next. Kalau when, when trips you? Siapa yang kamu temui? Ya, misalnya jawabannya adalah den Vater. Vater. Kenapa? Karena mintanya objek akusatif orangnya gitu ya. Ingat, lihat lagi di dalam kemarin saya punya kasih list ya. Travel dan Vater. Gitu. Wem. Wem. Misalnya Gibbs atau BEM. Kemarin apa ya kalau BEM? Gibbs ya. BEM. Gibbs dengan Van Kip dimuter di Tasya. Pertanyaan ini maksudnya apa? Kepada siapakah ibu memberikan Tasya? Berarti jawabannya dimuter. Give them Vater. Karena mintanya objek datif ya. Di Tasya. Atau them bisa pakai kata meet them. Meet them dengan siapa? Misalnya Gates tuh. Kamu pergi dengan siapa? Ih, iya. Ingat ya kalau pakai meet selalu pakai datif. Meet, meine Vater. Atau kalau misalnya dia cuma butuh objek datif doang. Contohnya apa yang butuh objek datif doang? Misalnya kamu kemarin punya yang objek datif itu danke, ya. Misalnya, wem danks, dank, tuh ya. Siapa yang kamu terima kasih? Ya, ya, ih, danke, danke mich, gitu kan? Meinem atau kalau boleh, ya. Nah, ini kan kenapa beda-beda? Karena tergantung jawaban pertanyaannya. Where, jawabannya adalah subjek, nominatif. Where is das? Is Tina. Where kok di super? Dimuter. Dimuter kok di super. Lalu, kalau yang when, berarti mintanya objek akusatif. When reads you? Den Vater. Is travel den Vater. Atau, kalau misalnya pakai preposisi, you when? Di Tasya. Ya, jawabannya adalah di Tasya. Is. Your, ingat kalau your itu selalu dengan objek akusatif. Dan Vater, misalnya. Lalu, wem. Ya, wem. Berarti pertanyaan apa? Siapa yang diberikan oleh ibu tas? Kenapa? Jawabannya datif. Karena ibu memberikan tas kepada ayah. Ada dua objek nih. Kalau ada dua objek, berarti yang satu benda jadi akusatif, yang orangnya jadilah datif. Atau pakai preposisi. Meet when gets to. Kalau meet kan selalu dengan datif ya.
IG mit meiner Vater. Sorry, meinem Vater. Kenapa meiner? Nah, atau siapa yang kamu terima kasihi? Saya berterima kasih kepada ongkos saya. Itu ya. Nah, sekarang kalau yang benda kayak gimana, Frau? Kalau yang benda beda lagi. Benda itu cuma ada kasus nominatif dan akusatif. Maka tinggal dilihat aja bendanya jadi objek kah atau jadi subjek. Contoh yang jadi subjek apa? What is that? Nah, jawabannya udah pasti das ist die Tasche. Itu jadi nominatif. Atau kalau misalnya jadi akusatif apa, Frau? Misalnya, was kaufst, was kaufst du, apa yang kamu beli? Ich kaufe die Tasche. Ya, yang satu di atas dia jadi nominatif, yang satu di bawah jadi akusatif. Di sini jadi subjek, yang di bawah jadi objek. Gitu ya. Nah, kalau Van bilangan, ini gampang ya. Misalnya, Wann ist dein Geburtstag? Kapan hari ulang tahunmu? Gitu ya, tinggal kamu jawab aja. Jawabannya adalah, misalnya ingat kalau misalnya pakai keterangan waktu untuk tanggal atau hari bisa pakai am. Kalau itu untuk apa? Waktu time ya, o'clock. Kalau itu untuk bulan atau tahun ya. Misalnya am 12, 12 ya, di tanggal 12 bulan 12. Atau bilangan muss ich lernen. Berapa lama saya harus belajar? Misalnya 3 Stunden. Stunde itu artinya hours, tapi kalau plural jadi 3 Stunden. Lalu ada apa lagi, Frau? Ada keterangan tempat. Nyarinya gimana aja kalau keterangan tempat? Keterangan tempat itu bisa kita gunakan dengan wo, yang artinya di mana. Wo wohnst du? Di mana kamu tinggal? Kalau wo, jawabnya pakai in. In Bandung. Kalau woher, dari mana? Woher kommst du? Dari mana kamu berasal? Aus, dari Jakarta. Terus, apalagi? Wohin, kemana? Wohin gehst du? Ya, bisa pakai kemarin kamu udah belajar ya preposisi zum supermarket. Kita ke supermarket. Kita ya. Lalu kalau udah udah pasti nanyain tentang cara ya. Maka misalnya wie kann ich zur Schule fahren? Bagaimana saya bisa berkendara ke sekolah? Nanti kita nggak bisa tuh kayak kemarin gambarin jalannya ya. Du kannst sie mit Bus bla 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 fahren und dann in Haltestelle bla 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 aussteigen dan sebagainya. Nanti saya kasih recording itu ya. Nah, yang terakhir adalah which. Which itu artinya kayak yang kemarin ya, yang kita pelajari pada saat kita bahas tentang fashion. Which one? Nah, welche Tasche kaufst du? Tas yang mana yang kamu suka? Nah, jawabannya lihat lagi kemarin endungannya ya. Apakah akusatif kah, nominatif kah, plural kah, atau maskulin, feminim, atau netral. Ya, gitu. Oke, boleh di screenshot dulu biar nggak lupa. Brena Madrian, sudah? Kannst du? Udah, Frank. Sudah, Adrian udah ya? Sudah, Sudah, Adrian? Frau. Sudah. Saya sharing ke latihan lainnya. Kita masuk lagi ke materi kita. Oke. Nah, kalau begitu kita lihat nih, ada berita atau berita dari Christian ya. Ada ceritanya tentang Christian Schneemann ya. So, di sini hmm, saya minta baca brand dulu deh. Oke, bisa deh. Brand. Im Winter bin ich mit meinen Freunden zum Skifahren nach Salzburg geflogen.
Nach der Ankunft ist passiert. Ich habe den Flaschenkoffer genommen. Mein Koffer ist schwarz wie ganz viele. Ich habe das erst am Abend im Hotel gemacht. Ich habe den Koffer aufgemacht, aber die Sachen haben nicht mehr geholt. Da waren nur T-Shirts und Badehosen. Ab dem Moment war ich total faul, denn ich habe auf meinen Koffer gewartet. In der Zeit habe ich einfach im Zimmer gechillt, gechillt und Filme und Videos geschaut. Nach 2 Tagen war der Koffer da. Das Wetter war wunderbar und viel, ich bin viel Ski gefahren. Seit 4 Wochen sind wir wieder zu Hause. Vor der nächsten Reise kaufe ich keinen Koffer in Grün. Das ist meine Lieblingsfarbe. Oke, gut. Christian Schneemann 97, ya. Im Winter bin ich mit meiner Freundin zum Skifahren nach Salzburg geflogen. Geflogen itu artinya flying. Itu dalam bentuk perfect ya dari fliegen. Saya dengan teman saya untuk skifahren ke Salzburg terbang ya. Nah, der Ankunft, setelah kedatangan, ist es passiert. Itu terjadi. Ich habe den falschen Koffer genommen. Saya ambil koper yang salah. Mein Koffer ist schwarz, wie ganz viele. Koper saya itu warna hitam, seperti kebanyakan. Ich habe das erst am Abend im Hotel gemerkt. Saya pertama kali menyadarinya itu pada malam hari di hotel. Ich habe den Koffer aufgemacht. Saya sudah buka si kopernya. Aber die Sachen haben nicht mehr gehört. Tapi benda-bendanya bukan punya saya. Da waren nur T-shirt und Badehosen. Itu semua cuma adanya T-shirt dan juga Badehosen. Ab dem Moment war ich total faul. Pada saat itu saya benar-benar malas. Dan ich habe auf meinen Koffer gewartet. Karena saya harus nunggu lagi nih sama koper saya. In der Zeit habe ich einfach im Zimmer gechillt. Pada saat itu tentu aja saya simply cuman chilling itu apa ya? Bersantai di kamar gitu ya. Und Filme Videos geschaut dan nonton film und Video. Nach 2 Tagen war der Koffer da. Setelah 2 hari, kopernya tuh datang. Das Wetter war wunderbar. Weathernya bagus. Und ich bin viel Ski gefahren. Dan saya banyak main ski. Seit 4 Wochen sind wir wieder zu Hause. Selama 4 minggu kita kembali lagi ke rumah. Vor der nächsten Reise kaufe ich einen Koffer. Untuk next tripnya saya beli lagi sebuah koper in grün dalam warna hijau. Das ist meine Lieblingsfarbe. That's my favorite color. Ya. Oke, nah dari sini nanti kamu bisa bikin pertanyaan gitu ya. Nah, sekalian ya, saya bahas tentang materi selanjutnya. Yaitu, kalau kamu lihat di sini ada nah, ya, ada zoom, ada lain sebagainya. Ini kemarin kita udah bahas tentang preposisi im datif, im akusatif. Sekalian ya, ini adalah beberapa contoh Zeitangaben atau keterangan waktu dalam bentuk apa namanya nih datif. Ya, ada up, ada an, dan lain sebagainya ya. Itu bisa kamu lihat penggunaannya itu kebanyakan mulainya dari kasus datif ya. Apa namanya diikutinya Folgen beim kasus datif ya. Ada apa aja Frau di sini kalau kamu lihat di situ up itu artinya adalah since mulai dari an pada in di nah after seit sejak for before. Nah, ini semua diikuti dengan kasus datif. So, contohnya ya, di sini ya, selain yang kemarin kamu udah belajar ya, ada untuk waktu, jam, untuk bagian hari, lalu ada im untuk bulan. Nah, kamu juga bisa melihat tadi ada tulisan
up dan lain sebagainya ya. Nah, ada nggak ya di sini? Ini nggak ada. Moment ya, saya sharing lagi. Mungkin kawan-kawan bisa lihat di bagian ini di personal, sorry, di preposisi im datif. Ya, jadi ada kok kita punya di preposisi im datif, yaitu sini ya. Nah, kalau untuk waktu, kalau bisa lihat ini ya. Pun, zu, dan lain sebagainya. Ya, cuma secara spesifik kalau kamu lihat di coursebu adalah seperti ini. Oke, tinggal kamu tandain saja. Oke, nah untuk itu dua materi ini saya mau kamu kawan-kawan latihan. Latihannya ada di mana? Ada di rumusku tentunya. Bitte, Zimal, dan ya, Puntail. Ini belum kamu kerjakan kah latihan soal? Udah ya? Sorry, sebentar. Nanti kita balas bareng-bareng ya latihan soalnya. Di bagian 7A, ini tadi kan ada kosakata. Nah, tadi kita tentang pragen. Nah, pragen tolong kamu kerjakan, dikasih di sini jawaban, berarti kamu mestinya ini. Pertanyaannya apa? Udah dikasih tahu jawabannya dari yang digarisbawahi. Contoh, Marco hat in Griechenland Urlaub gemacht. Oh, di garis bawahnya in Griechenland, berarti nanya tempat. Oh, in, berarti nanyanya di mana nih? Ah, wo hat Marco Urlaub gemacht. Gitu ya, dari nomor 2 sampai nomor 8 dan lain sebagainya. Itu, pertama. Kedua, kita akan coba untuk jawab dari bagian si nomor 8. 8 apa? 8A, B, C, preposisi yang mana yang pas? 8A, nanti kamu disuruh milih di sini keterangan waktu yang mana. B juga sama, dikasih clue, masukin ke sini. Bagian C, ini adalah surat cerita dari Natali kepada Rina. Nah, kamu diminta nih untuk memilih cocoknya, bukan memilih sih, merubah. Sudah dikasih keterangan waktunya dan juga kata keterangannya, tinggal kamu rubah aja ya. 7A, 8A, 8B, 8C. 10 menit cukup ya. Oke, Adrian? Adrian? Bisa? Bisa Ya, ya? Kak. Oke, yuk.
Oke. Tuh, ada yang sudah? Brian Adrian? John? 7A, 8 ABC, udah belum kawan-kawan? Delapan C belum, Prof. Oke, kita coba bareng ya. Biar mempercepat waktu. 7A, nomor 2. Boleh. Salah satu, Renata Adrian. Silahkan dijawab. As Erwar met seiner family door. He was with his family di sana. So, kira-kira apa tadi? Seperti yang kita coba awal tadi jawab. What is that? Meet them. Good. Met them. Meet them were dot. Met them. Were dot. Wah, kan met them itu kata tanya ya. Kata tanya diikuti kata kerja atau to be. Kata kerja atau to be jadi sini apa? Var. Met them, var, dot ya. Jangan siapa di sana dia, gitu ya. Oke, mana ini? Oke, bitte dan nomor drive. Wie lange? What? Bilang, Wie lange haben Sie Urlaub gemacht? gut. Bilang, haben Sie Urlaub gemacht ya. Tahu lah ini ya. Bla bla bla. Kemah. Berapa lama mereka melakukan liburan ya? Next, nomor 4. Jawabannya leider schlecht. Am Anfang was der Wetter leider schlecht. Adrian bisa? Wie, Now, wie? wie, wie war äh, am Anfang das Wetter? Mhm. Am Anfang. Ya. How was Oh, the weather at the fair? Formulaannya. Oke. Fünf lagi Adrian. Sie haben ein Auto gemietet und wir gesehen. Mereka telah mau menyewa sebuah car dan melihat banyak. What is that? äh, was, Was? was haben Sie äh, Was haben Sie? äh, gemietet und gesehen? Bisa. Atau karena di sini ada dua kegiatan, kita generalkan sebagai was haben Sie gemacht. Apa yang telah mereka lakukan? Karena ada dua kegiatan ya. Jadi mereka telah menyewa auto und will gesehen. Oke? Nomor 6. Noch hier einmal hatten sie Probleme. Suatu waktu mereka punya sebuah problem. Ein Autofahrer hat ihnen geholfen. Seorang pengendara mobil udah bantu mereka. Nah, yang di garis bawah itu ein Autofahrer. What is that? Kira-kira. Ada yang bisa jawab? Wer, Good. Ya. wer hat Ihnen geholfen? Good. Siapa yang udah bantu ingat sudah mereka? Ya. Oke, next step. Kita punya di nomor 7. Marco hat in zum Essens eingeladen. What is that? Kira-kira? Wenn, Kok. When? wenn hat Marco
zum Essen eingeladen. Ya, Eingeladennya tetap di belakang ya. Nah, kenapa? Karena kata tanyanya ini minta jawabannya in. In itu artinya dia dalam cowok ya, akusatif. Maka karena dia objeknya akusatif, maka kita tanyanya adalah, dan orang yang ditanya, bukan benda, maka kita pakainya when. When had Marco, siapa sih yang diundang Marco pada saat makan? Terakhir, and August, and August, sind sie wieder nach Hause gefahren. Kira-kira pertanyaannya adalah, Wann, Van, kapan? wann sind Sie wieder nach Haus gefahren? Ya, kapan mereka kembali lagi ke rumah? And the August. Ya, ini bisa ya. Sekarang kita nomor 8A. Coba di 8A ini kira-kira preposisi mana yang cocok ya? Nomor A contohnya. Im Sommer, kenapa nggak pakai am? Karena Sommer itu kan seperti yang tadi saya sharingkan, kalau misalnya untuk Jahreszeit itu pakainya im. Kalau am hanya dipakai di hari ya, oke, atau keterangan bagian dari hari. Nah, sekarang kita lanjutkan nih. Im Sommer war ich wieder für eine Woche mit Freunden in den Bergen. Das Versuchen, wir waren wandern. Jeden Morgen sind wir apa? Seit oder vor? Right? Good. Kita mulai dari jam 7 wake up. Aber. Sorry. Nomor 3 apa nih? Up oder nach? Dem Frühstück sind wir sofort losgegangen. Ab Yakin? ab dem Frühstück. Nah, dem. Kalau up itu mulai dari Frühstück. Tapi kalau lebih tepatnya adalah nah, dem Frühstück. After sarapan, kita langsung pergi keluar. Gitu ya. Kalau up itu kan lebih cocoknya misalnya ich arbeite ab, saya bekerja mulai dari, nah itu lebih cocok. Tapi kalau kita ngomongnya adalah titik-titik Frühstück, kan nggak mungkin kamu pergi keluarnya sambil sarapan. Berarti habis sarapan. Nah, dan Frühstück sind wir losgegangen. Losgegangen itu dari kata losgehen ya. Itu perfectnya. Gehen kan gegangan dalam bentuk partisipual. Losgegangen artinya pergi keluar ya. Jeden Tag sind wir 15 bis 20 Kilometer gewandert. Kita tiap hari itu 15-20 kilometer nih jalan. Kira-kira apa nih nomor 4? Am oder im Abend? Kalau keterangan hari tadi apa dibilang? Im Abend atau am Abend? Am Abend. Gut. Am Abend waren wir alle müde und haben soweit geschlafen. Wir machen diesen Wanderurlaub, bla bla bla, 4 Jahren. Kira-kira? Nah, oder Zeit? Ada yang bisa jawab? Seit Right. Kita melakukan perjalanan wandering ini sejak 4 tahun. Immer, always, apa nih? Am atau im? Im, im August. Nächsten Jahr gehen wir auch wieder in Bergen. Kawan-kawan buat screenshot ini, untuk keterangan waktu, kawan-kawan bisa lihat ya, untuk waktu times, pasti udah pasti pakai lah, gitu. Tapi untuk bagian dari sehari, ada bagian pakai yang am, contohnya am morgen, am vormittag, dan lain sebagainya. Tapi untuk nah, kawan-kawan, pakainya in der Nacht. Dan untuk mittag atau midday pakainya zu ya. Kenapa? Karena emang kalau untuk nah itu feminim, makanya pakainya in der Nacht. Gitu ya. Beda dengan am. Kalau am morgen, aben itu maskulin. Ya. Lalu untuk keterangan waktu dalam hari-hari udah pasti pakai am. Untuk bulan pakai im. Untuk bagian dari season setahun pakainya im.
ruling, summer, winter gitu ya. Terus kalau misalnya dalam perjalanan, dalam liburan, pada saat Paskah, pada saat Natal, kamu mengenakan keterangan waktu itu. Ya. Nah, ini selain yang tadi ada di buku, ada satu lagi nih kawan-kawan keterangan waktunya, yaitu tadi yang saya sharingkan di awal, yaitu tentang keterangan waktu yang ada kata immer, apa namanya, eh, often, dan lain sebagainya. Mana ya keterangan waktu itu sudah menghilangkan keterangan waktu. Tadi ada. Hilang Pak. That adverbian, nih, ni artinya never. Ni mouse itu artinya never. Kalau bisa lihat, cek juga. Zelten artinya seldom, jarang. Ini satu pengertian ya, selten, kaum, pasti, hampir tidak pernah. Ini artinya jarang. Manchmal, ab und zu, hin und wieder artinya sometimes, kadang-kadang. Oft artinya often, häufig juga sama. Meisten itu artinya mostly, lebih sering daripada often ya, atau fast immer, hampir always. Kalau immer sama ständig artinya always. Ini adalah salah satu keterangan waktu dari yang paling jarang sampai yang often dilakukan, always dilakukan. Oke. Selain daripada yang tadi kita bahas, yaitu tentang si ini ya, ab, an, in, na, seit, für. Ini juga keterangan waktu. Oke, yang diikuti dengan datif. Nah, sekarang kita balik lagi ke sini. Nomor B. Nomor 1. Boleh dibaca Adrian? Jawabannya apa? Sambil dibaca kalimatnya. Adrian, bisa? B atau Brand? Bisa dan B. An der Mittagspause gehe ich essen. Oke. An der Mittagspause gehe ich essen. Nah, kalau ini eh lebih tepatnya apa? Lebih tepatnya adalah in der Mittagspause. Oke. Pada saat saya Mittagspause, saya pergi ke makan. Oke? Gitu. Nomor 2. Oke, jawabannya? Seit 2 Monaten jogge ich jeden Montag und Donnerstag. Kot. Sudah sejak 2 bulan saya pergi setiap Senin dan Kamis ke jogging. Nomor 3. Am Dienstag gehe ich ins Kino. Now, nomor 3. Nomor 4. Hmm. Nah, Samstag. Oke, kita pegang dulu ya. Nah, Samstag. Nomor 5. Nomor 5. Ab der Abfahrt. Oke, wir waren am Wochenende Nazil. Kita pergi di weekend itu ke Sil. Titik-titik keberangkatan pakai ich ein cover. Kira-kira pada saat mulai keberangkatan atau apa nih? Afar itu keberangkatan. Berarti For the. sebelum ya. Sebelum keberangkatan, saya pack the covernya. Nomor 6. Titik-titik urlaub muss ich arbeiten.
Nach, nach dem Urlaub muss ich arbeiten. Oke. Berarti nomor 4 bisa pakai ke sini ya. Oke. So, itu dia jawabannya. Nah, sekarang bagian C gampang. Tinggal kita rubah aja nih dalam bentuk datif ya. Karena kan tadi kita bahas preposisi keterangan waktunya dalam bentuk datif ya. Oke, Adrian sudah bisa? Adrian? Adrian? Ja, Oke. Frau. Boleh bantu saya? Ja, liebe Rina, vielen Dank, dass du unsere Katze besuchst. Du bist ja schon Profi und kennst alles. Wir sehen äh, ab Wochenende wieder in Italien. Ab dem Wochenende kan mengikuti datif ya. Hm. Äh, wir fahren gleich nach Arbeit los. Nah, der Arbeit los. Ini kan dirubah lagi ke Oh, datif. Nah, der Arbeit los. Und dann äh, wir kommen in 9 Tagen wieder zurück. Gut. Also am Sonntag. Sicher sind wir nicht äh, Apa nih? ähm, For, for, for them. Das kan netral bentuk datifnya adalah them. For them, Abenasen, Curug, dan terakhir äh, äh, an, an dem, them. Sontak. ja, Oke, an dem Sonntag haben. coba bahas ya. Liberina, dirlina. Ingat kalau misalnya perempuan pakainya liber, kalau untuk cowok liber ya. Liberina, didendang, das du unsere Katze besucht. Bahwa kamu udah kunjungin eh, kucing-kucing saya. Du bist ist ja schön Profi und kennst alles. Kamu sangat profesional dan kenal banyak hal. Wir sind ab dem Wochenende wieder in Italien. Kita akan mulai dari weekend, tapi itu kan artinya start from ya, eh, kembali ke Italia. Wir fahren gleich, kita berangkat langsung nach der Arbeit los. Setelah pekerjaan. Willkommen in 9 Tagen wieder zurück. Kita kembali dalam waktu 9 hari. Also am Sonntag dan juga di hari Sunday. Sicher sind wir nicht vom der Abendessen zurück. Tentu saja kita tidak sebelum makan malam kembali. Kannst du der Katze also auch an dem Sonntagabend noch Futter geben? Bisakah kamu juga kucing-kucing pada saat malam Sunday lagi memberi makan, Futtergeben itu memberi makan ya. Direndang, only the Grüße, Natali. Kita ya. Jadi dia, Natali itu say pada Rina untuk menitip pesan seperti itu pada saat dia liburan ya. Oke. Ini 9A audio saya lewatin dulu. Nanti saya kasih dalam checklist review aja ya. Nah, sekarang saya akan minta kawan-kawan untuk cobakan kerjakan. Di sini ada di bagian 11A, immer dieses Wetter. Dasar artinya adalah always in this weather. Nah, Himmels Einrichtungen itu artinya adalah arah mata angin ya. Wo liegen die Städte in Deutschland? Di mana sih letak kota-kota di Deutschland ini? Nah, nanti kamu mungkin akan ada latihan seperti itu nih. Misalnya, Leipzig berada di sebelah mana? Kalau North itu dalam bahasa Jermannya Norden, N-O-R-D. Coba ya, bentar. Ini adalah bahasa Jerman ya. North artinya adalah utara.
Zuid, U-nya umlaut ya. Artinya selatan. Terus Oost artinya timur. West artinya adalah timur. Barat, actually. Nah, kalau misalnya saya bilang, oh, Bandung di sebelah selatannya Jakarta misalnya. Oh, berarti saya bikin kalimatnya adalah Bandung. Misal ya, nggak beneran, saya nggak tahu Bandung sebelah mana Jakarta. Lik im Zuden pakai en Jakarta dan lain sebagainya ya, tinggal tambahin en aja ya. Oh, misalnya Leipzig, Leipzig is im Osten Berlin dan lain sebagainya ya. Ini diminta kawan-kawan untuk memberikan perbandingan aja gitu ya. Nah, ini ada tulisan dari Anna, Leo, Sebastian, Barbara. Mereka cerita tentang eh, liburan mereka ya. Nah, di sini ada ceritanya, ada bagian kotanya juga nih. Ada Rostock, Freiburg, Salzburg, und Zurich. Masing-masing punya keterangan cuaca nih. Ada Rostock, dia sunny, Bowok berawan, 18 grad, 18 degree. Freiburg dia regen, hujan. Salzburg dia sunny juga, tapi cuacanya beda derajat doang. Zurich dia Schnee, dia bersalju. Nah, saya minta coba Adrian untuk coba baca dulu bagian B. Nanti habis itu coba pasangkan kotak mana mereka liburan. Masing-masing punya ceritanya masing-masing. Nanti kita akan pasangkan di kota mana yang cocok. Sama di bagian C ini kita kira-kira marker nih. Bagian-bagian mana sih yang penting untuk tema weather ini? Contoh. Oh, ada gambar gini, berarti itu artinya adalah berawan. Berarti bahasa Jermannya awan itu apa? Die Wolke. Die Wolke artinya ada awan. Es ist bewolkt artinya adalah berawan. Gitu ya. Oke, Bren. Jadi saya minta bagian B dibaca dulu sama Adrian ya. 1, 2, 3, 4. Masing-masing punya liburan di tempat yang berbeda. Nah, silakan kamu temukan tempatnya mana kah? Restoka, Freiburg, dan sebagainya. Habis itu di bagian C, nama-nama bagian dari seasons itu kamu temukan dalam bacaan ini, coba kamu masukkan. Misalnya, die Wolke artinya awan. Kalau saya bilang berawan berarti bahasa Jermannya apa? Es ist bewölkt dan lain sebagainya ya. B dan C saya minta kawan-kawan kerjakan. Ada clue bantuannya untuk bagian C di bagian bawah. Oke? Mungkin 5 sampai 10 menit kalau udah kita coba bahas sebelum yang bagian 12A. Oke, bisa.
Oke, sudah bagian B. Coba Adrian dibaca dulu, Ana dan Leo. Abis itu kota mana? Gitu dan. Bitte, Adrian, Under Brain, silakan. Ja, Frau. Yang mana? Heute sind wir zur Burg gegangen. Der Blick auf die Stadt und die Berge war so toll. Sonnig, warm und kein Wind, ein Traum. Ini Salzburg. Oke, tahu dari mana clue-nya? Sonnig. Zonik ya. Udah gitu di sini nggak ada ngomong bubble. Jadi cuma dibilang Sonic ya. Das ist Salzburg. On dan Leo. Ber. So kalt hier, 4 Grad minus. Und es schneit. Zum Glück gibt es Museen und Cafés. Zurich. Zurich ya. Kenapa? Karena di sini bilang so cold, ada grad minus juga ya dan Schneid. Oke, next saya minta Brand, udah Adrian, Sebastian, Barbara, Vita Adrian. Heute haben wir Pech. Das Wetter ist nicht gut, denn es regnet und regnet. Wir haben viel Zeit zum Shoppen. Morgen scheint hoffentlich die Sonne. Freiburg, Regen, Oke ya, dari mana? Ada kata Regnat, regnet. Bregnat ya, artinya hujan ya. Habe ein Pech itu artinya adalah sial gitu. Oh, kita hari ini sial banget gitu ya. Berarti terakhir adalah Barbara, das ist ya, Rostock ya. Rostock. Sonic dan juga Walker. Oke. Nah, nomor 1, Wolke artinya es ist bewolk. Artinya itu adalah berawan. Kalau der Regen berarti apa kata kerjanya dan kalimat yang tepatnya? Was ist das? Regen. Di Regen artinya rain. Berarti kata kerjanya adalah Regnet. good. Es regnat. Es regnat artinya adalah it's raining ya. Oke. Di bla bla bla. Shine. Es is sunny. Artinya Die Sonne. di zona shine atau the sunshine ya. Di zona shine. Es is sunny. Ini di sini ya. Saya kasih dulu di bawah. Oke. Undan nomor 4. Jawabannya adalah Schneit. good. Der Schnee artinya adalah salju, snow. Bedakan ya, shine artinya shining. Kalau schneid itu artinya adalah sneak. Berarti kalau schneid ini adalah ini. Beda ya, EI dengan yang satu shine, SCHEN, maksudnya. Yang satu shine. Oke. Nah, yang terakhir, nomor 5 salah. Nomor 5 ada gambar temperatur berarti Wir warm. Dirgat. Plus oder minus ya. 4 derajat plus atau minus. Nomor 6. Der Wind. Good ya. Der Wind artinya adalah the wind. Der Wind, das ist ya windy. Ya. Kawan-kawan, kalau tadi saya sharingkan sama kawan-kawan, apa itu bedanya shine sama shining nih? Shinen, S-C-H-I-N. Shine, kata kerja dari kata shinen. Hilangin N ya. Itu artinya adalah shining. To shine. Ya. Nah, kalau misalnya kata kerjanya adalah S-C-H-N-E-I-E-N. Schneien. Ya. Itu artinya adalah to snow. Bersalju. Ada nggak snow ya? Maksudnya snowy. Gitu ya. Itu bedanya. Nah, lalu apalagi Frau?
Kalau ini kan tinggal dihilangin en, tambahin t ya, en tambahin t ya, karena ini kan kata kerja. Nah, makanya tulisannya tadi adalah as night, as shine, dan lain sebagainya. Kalau yang pakai iki ini adalah kata adjektif dari kata kerja, kata bendanya ditambahin ig. Die Sonne, sonnig, der Wein, windig. Ya, seperti itu. Makanya nanti kamu lihat ada di sini, as is warm, it's warm, as is cold, it's cold, as is windy, it's windy, as is walk, it's walky, as is sunny, it's sunny, dan lain sebagainya. Ini adjektif semua. Ya, kalau dan ini verben semua. The sun shine, es regnet, it's rainy, es shine, it's night, itu snowy. Nah, tinggal kamu lihat aja nih kalau mau ngomongin cuaca minusnya. Wir haben im Sommer misalnya 30 Grad plus atau wir haben im Winter 4 Grad minus gitu ya. Atau mungkin kamu bisa menggunakan ini untuk keterangan waktunya. Misalnya in der Urlaub ist es immer atau misalnya in der Winter ist es immer apa namanya kalt dan lain sebagainya. Gitu ya. Jadi saya ngomong kayak gini juga untuk kenalin waktu ya. Das ist heiß, so ein Hitze, erschüttert, Misswetter, und so weiter ya. Ini juga adalah contohnya. Tadi saya bilang kan ini adalah bagian dari adjektif ya. Tonic shiny, walkie-talkie, windig berangin, regnet hujan, stormish artinya storm. Storm itu apa ya? Berbadai. Gitu ya. Seperti itu. Oke. Terakhir saya ke bagian ini ya. Ini nanti bacaan kita bareng-bareng. Ini deh. Reiseziele in Deutschland. Reiseziele in Deutschland artinya adalah eh, tujuan liburan di Deutschland. Ada apa aja nih? Ada Berge kah, Meer oder Stadt? Ada gunung kah? Atau pantai kah? Atau sungai kah? Atau kota kah? Ya, di mana sih biasanya kamu? Nah, di sini ada kegiatan dari A, B, udah C. Nah, bagian A, B, C ini tinggal kamu baca. Pertama, kedua, kita lihat nomor satu jawab wohin fahren die Deutschland gehen dari bagian A, B, C. Terus nomor dua, was machen Sie dort? Di mana apa yang mereka lakukan di sini ya? Saya coba kawan-kawan baca sekilas dulu sebelum kita baca bareng-bareng. Lalu habis itu kawan-kawan boleh uh, screenshot download. Saya udah sharing di kolom chat buat Zoom untuk latihan soal besok ya. Nanti saya kasih pembahasannya juga di video, tapi kawan-kawan bisa kerjakan dulu secara gambaran garis besar kapital 10 sampai 12 ya. Ini silakan di-download dulu. Dan yang ini dibaca dulu, saya kasih waktu 3 menit, 3 sampai 5 menit sebelum kita jawab bagian 12 ini. Oke, bisa.
Oh, sudah. Yuk, coba dibaca dulu. Brand nomor A. Bitte dan. Noord-Oder Ostsee. Die Deutschen fahren gern in den Norden von Deutschland und machen Urlaub am Meer oder auf einer Insel. Dort kann man schwimmen, Sport machen und einfach den Urlaub genießen. Diesen. Es ist nicht so warm wie im Süden, aber die Landschaft und die Strände sind wunderschön. Oke, nomor 1 jawabannya apa nih? Wohin fahren die Deutschen? Oke, dari nomor A. Nomor A jawabannya apa? Brand? Wohin fahren die Deutschen? Kan? Kemana nih orang Jerman senang pergi? Kak? Jawabannya adalah North oder Ostsee, utara atau timur nih laut gitu ya. Deutschland bahkan in the Norden von Deutschland. Oh, lebih suka ke utara nih ya. Und machen Urlaub am Meer, pantai, oder auf einer Insel atau di sebuah pulau. Was machen Sie dort? Kemana atau apa yang mereka lakukannya? Baru kita jawab nih. Dort kann man schwimmen, Sport machen, und einfach itu in simply, dan Urlaub genießen, menikmati liburan ya, dan lain sebagainya. Di utara itu nggak terlalu hangat seperti di South, tapi landscape atau pemandangan dan pantainya itu keren ya, gitu. Sekarang Adrian bagian B, baca lalu coba jawab nomor 1 dan 2-nya. Kita dan Adrian. B. Städtereisen sind bei den Deutschen sehr beliebt. Nummer 1 ist natürlich Berlin, die Hauptstadt, aber auch Hamburg, München, Dresden und Köln sind populär. In Dresden und Köln in den in den Straßen gibt es viele Angebote für Kultur, aber auch viele Natur in den Parks. So ist der Urlaub nicht langweilig. Tuh, nomor 1 jawabannya wohin fahren die Deutschen Cap? Städterei- Städtereisen. Städtreisen, artinya perjalanan kota. So, was machen Sie dort? Äh, in den Städten gibt es viele Angebote für Kultur Mhm. äh, und viel Natur in den Parks. Oke ya, artinya ada apa yang bisa dilakukan? Misalnya, für ein Kulturbesuch und auch machen wir in Natur und auch in den Park. Sekarang nomor C, Breno, silahkan. Die Berge in Deutschland sind vielleicht nicht so hoch, aber zum Wandern, Skifahren und Naturgenießen sind sie perfekt. Die Deutschen fahren zum Beispiel gern nach Gemis, Partenkirchen oder Berchtesgaden. Will Bewegung, Sonne, dort Dörfer und gutes Essen. Ein Traumurlaub. Oke. So, nomor 1, wohin fahren die Deutschen kan? Ada apa di sini? Dari teksnya? Was? Garmis Partenkirchen oder Bari-Daten ya. Terus nomor 2, was machen Sie dort? Apa yang mereka lakukan di situ?
Willbewegung, Banyak pergerakan, apa aja? Dan gutes, gutes Essen. ya. Nah, artinya adalah pegunungan di Deutschland sind vielleicht mungkin nicht so hoch, nggak terlalu tinggi. Aber zum Wandern untuk menjelajah, skifahren, pun menikmati Natur adalah sempurna. Di Deutschland, orang-orang Jerman, waren zum Beispiel tentu saja contohnya paling suka ke ini ya, Garmisch-Partenkirchen, oder Berchtesgaden ya. Banyak pergerakan, desa-desa cantik, Dörfer itu artinya dari kata Dorf itu village ya. Ini plural ya, schöne Dörfer, desa-desa cantik, und gutes Essen. Ein Traumurlaub, sebuah liburan impian ya. Itu dia ya. Nah, selanjutnya ini nanti bagian ini juga saya kasih video aja ya karena untuk menyetel video atau audio saya agak berat sinyalnya. Nah, sekarang saya akan sharing sedikit sih review materi di Kapital 12 sebelum eh, saya kasih sedikit review untuk kerjaan kamu kemarin dan juga terakhir surat ya. Oh, kemarin kita bahas tentang apa? Einen Weg beschreiben. Jadi, cara untuk menjelaskan jalan itu seperti apa? Ini bisa kamu ceritakan ya. Zum Bahnhof, Bergmat, Meter, bla bla bla, atau bla bla bla, dan lain sebagainya. Einsteigen itu tren bar, artinya naik. Naik dari halte apa? Kalau ganti, ini bukan Einsteigen, tapi Umsteigen. Kalau keluar atau turun, aussteigen. Ya, makanya di sini ada kata umsteig. Ini untuk switching pengendaraan. Gitu ya. Dan lain sebagainya. Lalu, untuk menceritakan sebuah kejadian, kamu bisa menggunakan keterangan-keterangan ini sebagai konektornya, pengurutnya, Reihenfolge-nya. Zuerst artinya first, dan, danach, später itu artinya kemudian, zum Schluss artinya finally. Ingat, mereka itu punya posisi dalam kalimat. Jadi posisi satu, diikuti dengan kata kerja dan lain sebagainya. Beda ya dengan un, oder, aber, den. Un, oder, aber, den itu posisi nol. Un artinya dan, oder atau, aber tetapi, den karena. Itu posisi nol. Tidak merubah posisi kalimat pertama maupun kalimat selanjutnya. Lalu, bagaimana cara menggambarkan sebuah cuaca? Ya, seperti ini ya. Tadi sudah saya sharing. Review lagi tentang gramatik, penggunaan pronomen. Ada pronomen man. Diikuti dengan kata kerja orang ketiga single. Berarti kalau dalam bahasa Jerman contohnya yang RZS. Ini contohnya in Basel kann man sehr viel machen. Di Basel orang bisa melakukan banyak hal. Gitu ya. Kalau modal verben berarti modal verben orang ketiga. Menghubungkan kalimat dengan kausal atau sebab akibat menggunakan konektornya dan karena posisi kalimat pertama dan kedua tidak berubah karena dan itu adalah posisi nol dalam kalimat. Tadi kita bahas tentang kata tanya. Ada apa aja? Ada where, when, where, and so weiter. Untuk menanyakan tempat, jadi kita ada yang ngomong dan juga preposisi indatif. Nah, review sedikit tentang surat ya. Surat itu ada apa aja kawan-kawan? Tentu membuat surat itu, karena ini konteksnya menceritakan tentang kegiatan, beda dengan kemarin kalau kita bikin surat misalnya untuk di ruang kerja. Surat di sebuah postkarte itu lebih informal. Maka kamu bisa gunakan sapaannya seperti ini, Andredenya. Halo Tamara, atau kalau untuk cewek, Liebe Tamara, atau untuk cowok, Lieber Yosef, gitu ya, bisa terserah. Lalu kamu bisa menggunakan, ceritain tentang tempat-tempat eh apa namanya liburan kamu. Contohnya, Herzliche Grüße aus Basel. In Basel is a schon pool dan lain sebagainya. Nah, kamu ceritain nih kehidupan kamu di situ selama liburan. Aktivitasnya apa aja? Kamu juga ceritain di situ. Karena dalam bentuk liburan, berarti kan udah berlalu nih. Gunakan udah dalam bentuk perfect. Terakhir, sebagai penutupnya, kamu bisa menggunakan
Viele Grüße, apa, herzliche Grüße, dan lain sebagainya ya. Contohnya ada di dalam kita punya surat yang di atas ya. Ini di atas. Liebe Tante Rosa, lieber Tonka. Ini Andrede ya, sapaan. In Basel is a sehr schön. Di Basel itu pada sangat cantik deh. Karena ya, den man kan hier sehr viel machen. Orang bisa lakukan banyak hal. Wir haben heute das Fitra Design Museum Besuch. Hari ini kita mengunjungi Fitra Museum und eines Sportstatur gemacht. Lihat ya dalam bentuk perfect karena menceritakan keadaan yang sudah berlalu. Morgen, besok, ini baru bisa kita pakai presence ya. Machen wir einen Spaziergang in Zoo. Kita akan melakukan perjalanan ke zoo und gehen ein bisschen shoppen. Dan pergi sedikit berbelanja. Bis bald und viele Grüße penutupnya ya. Terus siapa nama kamu? Gitu ya. Ini penggunaan contoh dalam bentuk surat. Nah, saya akan kasih kamu nanti sedikit lagi latihan untuk bikin surat di bagian terakhir. Nah, ini nanti kamu silakan jawab. Nanti di apa namanya diurutkan aja ini karena ini bacaan sama ini juga seperti itu. Kalau yang ini bisa saya skip dan saya kasih record aja ya. Nah, 10 menit terakhir kawan-kawan, saya minta kawan-kawan untuk kerjakan bagian 6. Ini sekarang ya, saya tungguin membuat surat kartu. Nah, di sini ini dikerjain belum ya? Adrian Brand nomor 6. Kayaknya kemarin tugas cuma sampai ini doang. Ini udah belum? Adrian Brand, apakah ini udah sudah? Halo. Aku belum, Frau. Oke. Ini ya, 10 menit terakhir ya. Ini nanti saya reviewnya lewat latihan record aja ya. Nomor 6 terakhir, boleh dikirim ke saya. Ini dikasih clue-nya. Silakan ceritakan kamu punya kegiatan. Berarti tentang eh liburannya. Kalian tentang urlaub ya. Dimulai seperti yang tadi saya urutannya ya. Halo apa? Ini udah dikasih clue-nya sebenarnya. Tinggal kamu lanjutin. Urlaubsortnya apa yang kamu menceritakan? Aktivitasnya ngapain aja? Boleh pakai yang ini, boleh kamu punya cerita sendiri. Dan terakhir adalah penutupnya. Boleh dalam bentuk tadi seperti yang kita lihat di coursebook, atau langsung kamu langsam aja kamu bikin dalam bentuk surat ya. Silahkan digunakan ini, jangan lupa dalam bentuk perfect ya. Terus karena ini ceritain tentang kegiatan, berarti kamu juga ceritakan nama-nama tempatnya, gitu ya. Oke, Adriana mau break? Siap? Bisa? Iya, Bro. Bisa ya. Oke, silakan dikerjakan paling lambat setengah 11. Saya kerja kawan-kawan kirim. Ini nanti si ini silakan juga dikerjakan. Besok kita bahas ini plus review untuk latihan di hari Sabtu ujian ya. Nah, kalau kamu tidak bisa, Adrian, saya record dan saya akan ambil kasih satu lagi record untuk pembahasan cara pengerjaan apa itu tadi kemarin. Oh, latihan soal. Oke, jadi besok kita bahas ini sama contoh latihan soal untuk A1. Oke. So, ada yang mau ditanyakan dari latihan soal ini hari ini kapital 12? Adrian sama Brad? Have you no present? Aku punya pertanyaan, Frau. Oke, bisa dan. Aku besok Jumat aku mungkin bisa kayaknya join apa namanya lesnya, tapi hari Sabtu aku nggak bisa ikut, Frau. Oh, itu coba ditanya dulu. Apakah ada susulan untuk Faisal? Karena kalau Sabtu bukan saya ngawal soal. Iya, jadi aku uh, nyusulnya harus Iya, kamu nanya yang schedule-nya. mereka ya. Soalnya saya nggak pegang untuk tes. Saya cuma pegang untuk eh, kelas aja. Gitu. Oh, Mhm. oke. Oke, ada lagi Oke, yang Frau. bertanya kan, Brand? Enggak, Bro. Oke, good.
silakan dikerjakan suratnya, 20 menit masih ada sisa, ngikutin aja dengan rule yang ada. Besok saya kirimkan pagi lah ya, saya kasih waktu dulu untuk record bahasan kemarin yang belum direkam sama materi yang belum direkam ya. Oke, danke schön dann für heute. Tschüss, bis morgen alles. Danke, bitte schön. Danke, Frau. Frau.